নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল ওয়েলকাম টু কম্পিটিশন কেয়াৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স ডেইলি কন্টেন্ট সমূহলে আগবঢ়া আগতে বলক আজি কোড অফ দ্য ডে টু চাই লওঁ ইউ উইল নেভাৰ অলৱেজ বি মোটিভেটেড সো ইউ মাষ্ট লাৰ্ন টু বি ডিসিপ্লিন চাওক এই যেটো মোটিভেশন সদায় খন্তেকিয়াই হয় ৰাইট মই আজি হঠাৎ মোটিভেশন ভিডিও এটা চালো আৰু এটা কিক পাই গৈছো যে নাই আজি মই 10 ঘণ্টা পঢ়িমে ৰাইট আৰু মই 10 ঘণ্টা পঢ়িয়ে দিলো কিন্তু কালি যদিও মই সেই ভিডিওটো আকৌ চাওঁ মই সেই একেটা মোটিভেশন নাপাবও পাৰো ৰাইট সেই মই 10 ঘণ্টা নপঢ়িবও পাৰো কিন্তু আপোনাৰ মাজত যদি এই ডিসিপ্লিনৰ গুণটো আছে ৰাইট এই হ্যাবিটটো আপোনাৰ মাজত ইনষ্টিল হৈ গৈছে তেতিয়া যদি আপুনি 1 ঘণ্টা পঢ়িম বুলি সদায় ভাবি লৈছে এই ডিসিপ্লিনে আপোনাক পুশ কৰিব হেতু কমপ্লিট কৰিবলে ৰাইট সেট কৰি লব যে নিজৰ মাজত নো ইউ হ্যাভ টু ষ্টাডি ফৰ 1 আৱাৰ যি হক লাগিলে ভাগৰ লাগে টোপনি লাগে যি হক you have to complete your task right এনেকে আপোনাৰ মাইন্ডে আপোনাক পুশ কৰিব to perform your task right হে আসলতে ডিসিপ্লিনটোৱে মোটিভেশনে যেটো কাম কৰিছিলে এই ডিসিপ্লিনৰ যদি গুণটো আপোনাৰ মাজত আছে হেতু সদায় আপোনাক এই টাস্ক বিলাক ফুলফিল কৰিবলৈ আপোনাক হেল্প কৰিব ঠিক আছে ওকে এটা এইখিনি হৈছে আজি টপিক সমূহ যিবোৰ আমি ডিসকাস কৰিম আৰু আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দা হিন্দুৰ পৰা স্পেস ডেব্ৰি আৰু এই টপিকটো ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে জিএস পেপাৰ 3 স্পেস সেগমেন্ট ওকে এটা কারেন্ট কনটেক্সট তো বুজিব চেষ্টা করুম বলো রিসেন্টলি ডেব্রি ফ্রম দ্য লার্জ স্টেজ অফ চাইনাস লং মার্চ 5P রকেট ফেল ইনটু দ্য ওয়াটার্স অফ দ্য প্যাসিফিক এন্ড ইন্ডিয়ান ওশান জাস্ট ইমাজিন যদি এটো এটা ল্যান্ড এরিয়া বা আদার কান্ট্রিজত যদি পৰি যোৱা হতে ৰাইট কিমান ভাবুকি আহি গল হতেন মানুহৰ লাইফৰ ওপৰত হয়নে ওকে এটা একচুয়ালি হৈছিলে কি So, generally, the core or the first stage of a rocket is made up of heavy pieces that usually don't reach orbit after liftoff and fall back safely along a near precise projected trajectory. ठीक है? Most rockets separate the launcher from the payload before leaving the atmosphere. An extra engine then gives the payload to final boost. Kintu China ki kore, he extra engine use nokore, right? তেওঁলোকে ইমান ইৰেসপন্সিবল ওয়েট কাম কৰে তেওঁলোকে গুটি যেটো কোৰ হয় ৰাইট যত আটাইতকে বেছি হেভি হয় মেটালস ভৰা হয় গুটেটো আৰ্থৰ অৰ্বিটলৈ পঠাই দিয়ে এই যেটো সেফলি along a precise projected trajectory যেনেকে ঘূৰাই আনা হয় হেবলাক নকৰে তেওঁলোকে ডাইৰেক্ট পঠাই দিয়া হয় তাৰ ফলত কি হয় এটা স্পেস ডেব্ৰি ক্ৰিয়েট হয় হয়নে কিন্তু এটা বৰ্তমান কি হৈছে যেটো বাহিৰত আমাৰ আৰ্থ অৰ্বিটত পঠাই দিয়া হৈছিল হে বস্তুটো আনকন্ট্ৰোল হৈ গল আৰু ইট ফল বেক টু দ্য আৰ্থ ৰাইট লাকিলি নো লাইফ ওয়ে হাৰ্মড এটো পানীত পৰি গল ঠিক আছে এটো হৈছে নিউজটো এটা স্পেস ডেব্ৰি এটো বহুত ডাঙৰ এটা ৰিসেন্ট টাইমত এটা ইস্যু হৈ আছে অলৰাইট তাৰ আগতে আমি এটো বুজি লং চাওক এটো হৈছে লঞ্চ ভেহিকলস হয়নে এইবিলাক হৈছে কোৰ যেটো আৰু এব বহুত হেভি মেটালছৰে বনোৱা হয় আৰু ইয়াৰ ভিতৰত আসলতে যেটো বস্তু স্পেচলে পঠোৱা হয় ইয়াৰ ভিতৰত ঘুমাই থাকে ৰাইট এটো ফেৰিং বুলি কয় যেতিয়া লাষ্টৰ ওলাই যাব তেতিয়া এইবিলাক খুল খাই যায় হয়নে এটো ফেৰিং বুলি কয় আৰু যেটো আসল বস্তুটো আৰ্থলে গুচি যায় ইউনিভাৰ্সলে গুচি যায় স্পেচলে এটো চাওক এটো আসলে থ্ৰাষ্ট দি কিনি স্পেচত পঠাই দিয়া হয় আৰু যেটো কোৰ হয় এই বস্তুটো ইট ফলস বেক টু দ্য আৰ্থ ৰাইট কিন্তু চাইনা এটো নকৰে একে লগতে গুটে আৰ্থ অৰ্বিটত পঠাই দিয়ে আৰু এই বস্তুটো গৈ কিনি যেহেতু তেওঁলোকৰ একো প্ৰিসাইজলি একো লোকেটো কৰিব নোৱাৰে ট্ৰেকো কৰিব নোৱাৰে কোড পৰিছে কি কথা হেকানে এটো ডাঙৰ এটা অঘটন ঘটাৰ পৰা ৰক্ষা পৰিলে ঠিক আছে নহলে এটা ডাঙৰ অঘটন ঘটিলেহেতেন মানুহৰ লাইফৰ হেম্পাৰ হৈ গলহেতেন ঠিক আছে ওকে এটা স্পেস ডেব্ৰি কি হয় বহুত ইম্পৰ্টেন্ট Most space debris comprises human-generated objects such as pieces of spacecraft, tiny flecks of paint from a spacecraft, parts of rockets, satellites that are no longer working, or explosions of objects in orbiting flying around in space at high speeds. ঠিক আছে? Our most space junk or space debris is moving very fast and can reach speeds of 18,000 miles per hour. Just imagine.
right? Almost 7 times faster than a bullet. Iman fast move kori ase. It could land as one piece, but more probably as many, scattered over an area up to several hundred miles across. AI হৈ গৈছে space debris, right? যেটো out of orbit ইমানে আমাৰ গোটে ওয়ার্ল্ডে ইমানে স্পেস ক্রাফট পঠাই আছে, রাইট? ইমানে পঠাই আছে যে গোটে আর্থ অরবিটটো এটা গোটে জাঙ্কেৰে ভৰি গৈছে, রাইট? আমাৰ আৰ্থক অলৰেডি গোটে লেটৰা কৈছে, প্লাস এতিয়া আমাৰ স্পেসকো এৰা নাই, রাইট? ওকে, এটা এই যে স্পেস ডেব্ৰি এটো ৰিমুভ কৰিবলৈ কি কি চ্যালেঞ্জেস আহি পৰে চাই লওঁ। প্ৰথমটো হৈছে ডিফিকাল্টি ইন ট্ৰেকিং আনকন্ট্ৰোলড ডিসেন্টস, রাইট? কাৰণ ইহঁতক ট্ৰেক কৰিবলৈ বহুত কঠিন হৈ পৰে। The variables involved make it difficult to precisely track the re-entry time and drop zone of rocket debris in uncontrolled descents, right? He variables kita ki sai long bolo ekhini hoise sao atmospheric drag, right? Karon hetu constant na thake, variation of solar activity hetu hoy jikhini solar films jibu ulai ase, right? Yapa jibu e sun to pa jenoka energy radiate হৈ আছে, এটো বেলেগ বেলেগ হৈ থাকে, কনস্ট্যান্ট না থাকে। তাৰ হেখিনিও আসলতে এই ডেব্ৰিখিনি অরবিটত যেনেকে ঘুৰি থাকে হেবিলাকো বহুত ডিটারমিন কৰে, ঠিক আছে? তাৰপিছত এংগল এন্ড রোটেশনাল ভেরিয়েশন অফ দ্য অবজেক্ট, এইখিনি কাৰণে আসলতে ট্ৰেক কৰা বহুত কঠিন হৈ পৰে। আৰু এটা মন কৰিবলগীয়া কথা, এই মিসক্যালকুলেশন অফ even a minute, just imagine, even a minute in re-entry time could result in the final resting place of the debris changing by hundreds of kilometers, right? Suppose a coastal area hoy এই পানীখিনিত পৰিব লগা আছিলে, এটা মিসক্যালকুলেশন হল অফ এ মিনিট, এটা কি এই 100 কিলোমিটাৰ্স এই ল্যান্ড মাছতে পৰি যাব নহয়, হয়নে? আৰু ইয়াত যেহেতু আমাৰ মানুহবোৰ ইয়াতে বসবাস কৰে, তেওঁলোকৰ লাইফটো এটা থ্ৰেট হৈ পৰিব, ঠিক আছে? সেইকাৰণে ইটস ভেৰি ৰিস্কি। আৰু যদি আদাৰ সাচ আমি চাওঁ কি কাৰণত হৈছে, unfortunately there is an explosion risk in removing most dangerous objects, right? Eta explosion or eta risk ko ahi pore. Dityote issue of property rights, jodi amar ভাৰতে বেলেগ এটা স্যাটেলাইট আঁতৰাব বিচাৰিছে আৰু সেই স্যাটেলাইটটো বেলেগখন কান্ট্ৰি হয়, ৰাইট? তেওঁলোকে আমাক এই প্ৰপাৰ্টি ৰাইটছত সিউ কৰি দিব পাৰে। One can't grab a satellite or rocket that belongs to another country without their permission. Iman complicated, hone? Okay, এটা যেহেতু আমি স্পেস ডেব্রি কথা পাতিছো, it is very important to learn about Kessler syndrome too. স্পেস ডেব্রি কলে Kessler syndrome to apuni monot rakhay dorkar, ঠিক আছে? এটো কি হয়? This is an idea proposed by NASA scientist Donald Kessler in 1978. 1978 ওতে এটো প্রপোজ কৰিছিলে। It states that if there was too much space junk in orbit, it could result in a chain reaction where more and more objects collide and create new space junk in the process, to the point where the Earth orbit becomes unusable. It is also known as collisional cascading, right? Say suppose eto ama Earth hoy, right? Aru eto orbit hoy, এটা স্পেস ডেব্ৰি এইফালে মুভ কৰি আছে আৰু এটা স্পেস ডেব্ৰি এইফালে মুভ কৰি আছে, দুটা যেটা কলাইড হৈ যাব তেতিয়া কি হ'ব? বেকুতে কাৰণ ইমান ফাষ্ট আহে, ইমান ফাষ্ট ইহঁতি মুভ হৈ থাকে, যেতিয়া কলাইড কৰিব উইথ ইচ আদাৰ তেতিয়া নাম্বাৰস অফ আদাৰ স্পেস ডেব্ৰি উইল বি ক্ৰিয়েটেড, ৰাইট? বাই কলাইডিং উইথ ইচ আদাৰ। তাৰ ফলত কি হ'ব? গোটেই এনেকৈ দেখিছে স্পেস জাংক হৈ যাব। It was proposed by the NASA scientist Kessler, Donald Kessler, ঠিক আছে? এটো তেওঁ propose কৰিছিলে। This cascade of collisions first came to NASA's attention in 1970s when derelict Delta rocket left in the orbit began to explode, creating shrapnel clouds, right? Enoka হৈ পৰিছিলে। Kessler proposed it would take 30 to 40 years for such a threshold to be reached, and today some experts think we are already at a critical mass in low Earth orbit at about 560 to 620 miles, 900 to 1000 kilometers. So, kiman eta
ভয়াবহ হৈ আছে সিচুৱেশন হৈ আছে হয়নে this was about Kessler syndrome এটো ভালকে চাই লওক সো এনেকে দুটা আছিল আগতে 1957 অপা কিন্তু যেতিয়া দেখা গৈছিলে যেতিয়া আমাৰ আসলে কোল্ড ওয়াৰ যেতিয়া স্টাৰ্ট হৈছিল ৰাইট USSR আৰু যেতিয়া USৰ মাজত তেতিয়া কি আছে there was a race between মানে কোনে বেছিকে স্পেসক্ৰাফ্ট পঠাব পাৰে towards the space হে তেতিয়া পা আৰম্ভণিত হে যাত্ৰাটো ইমানে স্পেসক্ৰাফ্ট পঠোৱা হল ইমানে ৰকেট পঠোৱা হল ইন দ্য স্পেস যে এনেকুৱা এটা ভয়াবহ ঘটনা হৈ গৈছে ইভেন এতিয়া গোটেই কান্ট্ৰিজ বিলাকে সদায় পঠায়ে থাকে হয়নে এটো এটা চ্যালেঞ্জিং হৈ পৰিছে ওকে আৰু ইন্টাৰনেশ্যনেল ইভেন্টস কি দেখা গৈছে আৰু এগ্ৰিমেন্টস অন স্পেস জাংক অৰ স্পেস ডেব্ৰি প্ৰথমতে দেখা গৈছে দিটো স্পেস লায়াবিলিটি কনভেনশন অফ 1972 ঠিক আছে it defines responsibility in case a space object cause harm the treaty says that a launching state shall be absolutely liable to pay compensation for the damage caused by its space objects on the surface of the earth or to aircraft and liable for the damage due to its falls in the space ঠিক আছে ইয়াত এই কনভেনশনৰ মতে কোৱা হৈছে যে যিখন কান্ট্ৰি launch koribo right his spacecraft to that country is absolutely liable to pay compensation for the damage kiba the damage caused kore ba harm kore right by its space object on the surface of the earth and liable for the damage due to its falls the convention also provides for the procedure for the settlements of claims for damages thik ase aru ta mon koribole kotha the only settlement using the liability convention was between erstwhile Soviet Union and Canada over the debris of Soviet Cosmos 954 falling in a barren region. Right? এই অলপ আগতে মই কৈছিলো হেতু সময় যেটো কোল্ড ওয়াৰ এৰাত কেনেকে the race of spacecraft started right between USSR and US. হে সময়ত আসলতে এই এনেকুৱাটা ঘটনা ঘটিছিলে আৰু it is the only settlement. কিন্তু যদিও হে absence of law দেখা গৈছে কেনেকে কাৰণ there is no law against space junk crashing back to earth so তেনেকুৱা একো law নাই should the debris hit something or worse people affected will be liable for the compensation but otherwise there is no international rules to prevent or restrict uncontrolled re-entries right it's high time যে এনেকুৱা এটা law আনা হোক হয়নে okay it a way forward কি কৰা উচিত measures space faring মানে মই অলপ আগতে আপোনালোকক দেখাইছিলো এটো হৈছে space faring যেটা এই খুল খাই যায় ৰাইট এনেকে ও স্পেচলে গৈ কিনি খুল খাই যায় আৰু হে আসল বস্তুটো যিখিনি দৰকাৰ এই উলাই যায় ঠিক আছে এটা space faring বুলি কয় okay nation must minimize the risk to prevent people and property on earth of re-entries space object and maximize transparency regarding those operations right it is critical that all spacefaring nations and commercial entities act responsibly hetu responsible hobo lagibo and transparently in space to ensure safety stability security and long-term sustainability of outer space activities. ठीक है Tapos the problem of managing space debris is an international challenge and a law should be framed by an international agency against space junk crashing back to earth. Egita ketaman way forward dia hoise. Ya bahiru apnaloke joti nijor phalor pa kiba measures dibo bisare kindly am comment section janabole napahoribo. All right? Okay, it is based on this topic a particular prelims based question has been brought up kindly a question to attempt koribo okay next amar topic to lua hoise PIB pora exercise Vinbax 2022 aru a topic to important hoy pore GS paper 2 international relations also at the same time GS paper 3 security handarbot the current context to silong bolo the third edition of Vietnam India bilateral army exercise Vinbax 2022 is scheduled to be conducted at Chandi Mandir from 1st August to 20th August 2022.
ঠিক আছে Vinbax যেতিয়া কোৱা হয় সব ভিয়েটনামৰ পৰা আহি গৈছে V ইণ্ডিয়া পৰা আহি গৈছে IN B হৈছে bilateral A হৈছে army আৰু X2 হৈছে exercise ঠিক আছে তেনেকৈ মনত ৰাখিব Vinbax right এই চণ্ডী মন্দিৰ কৈছে চণ্ডী মন্দিৰ ক'ত আছে Chandi Mandir Cantonment is a military cantonment of Indian Army located in Panchkula district at the foot of Shivalik Hills adjoining Panchkula city in Haryana. ঠিক আছে It is the headquarters of the Western Command of the Indian Army. এটো মনত থব The key highlights কি হয় চাইলম বলো The exercise is a sequel to previously conducted bilateral exercise in Vietnam in 2019. প্ৰথম কিটা আৰম্ভ কৰা হৈছিল 2019 ত কৰা হৈছিল ঠিক আছে তাৰে এটো সিকুৱেল হৈছে এটো হৈছে third edition and a major milestone in strengthening the bilateral relations between India and Vietnam. ঠিক আছে আমি কেদিন মানৰ দিনৰ আগতে পাতিছিল ভিয়েটনাম ইণ্ডিয়াৰ ৰিলেশনশিপ সন্দৰ্ভত এই এক্সাৰসাইজৰ কথাও আপোনালোকে মেনশন কৰিব পাৰিব Alright, India and Vietnam share a comprehensive strategic partnership and defense cooperation is a key pillar of this partnership. আমি হেতু কথা পাতিছিলো which is Act East policy, right? এয়া হৈছে Vietnam. It is located in very strategic position. সেইকাৰণে আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে বহুত significant হৈ পৰে Vietnam, right? এয়া হৈছে চাও এটো হৈছে Vietnam আৰু এয়া হৈছে China. আৰু এখন হৈছে সাউথ চাইনা সে চাইনা ইয়াত কি কৰিছে 9 ড্যাশ লাইন পাতি লৈছে 9 ড্যাশ লাইন যদি মই আপোনাক সৰল ভাষাত বুজাও তেওঁলোকে কি কৰিছে 9টা আইল্যান্ড ইয়াত পুট আপ কৰিছে আৰ্টিফিশিয়ালি বিল্ড কৰিছে ৰাইট 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ঠিক আছে তাত কি কৰিছে আমি জানো যে 200 নটিক্যাল মাইলছ লকে এটা country area বুলি ধৰা হয় ঠিক আছে ইতে যদি 200 nautical miles যদি আমি গুটেখন ধৰি লওঁ তিতা আলটিমেটলি গৈ কিনি ইখিনি চাইনাৰে নহব জানো এনেকে আসলতে চাইনায়ে with such intention এনেকে build up কৰিছে 9 dash line আৰু হেতু যে আমাৰ ভিয়েটনামক হেজিমিনিট এটা চ্যালেঞ্জ আনি পৰিছে হয়নে কাৰণ সবৰে নিজৰ এটা সভৰেনিটি থাকে ইহেতু যদি চাইনা ইয়াতো ডমিনেন্স আনে সবতে যদি এগ্ৰেছিভ হৈ পৰে তেতিয়া সবৰে এটা ইন্ডিপেন্ডেন্স টু হেৰাই পেলাব হয়নে আৰু যেহেতু টু ষ্ট্ৰেট অফ মালাকা ইটস ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট এণ্ড ষ্ট্ৰেটেজিক ৰুট ৰাইট আমি ইয়াপা বহুত এক্সপোৰ্ট কৰো এফালে তলত ইন্দোনেছিয়া আছে অস্ট্ৰেলিয়া আছে এফালে দিয়ে আমাৰ ইণ্ডিয়া বহুত খিনি ট্ৰেড এক্টিভিটিজ হয় নট অনলি ইণ্ডিয়া বাকি খিনি যিখিনি কান্ট্ৰিজ আছে তেওঁলোকৰো হয় ইয়াতে যদি চাইনা এগ্ৰেশন তো ইমান বহাই দিয়ে তেতিয়া কি হ'ব সবৰে হি সভৰেনিটি ব্ৰিজ কৰা হ'ব on such note India আসলতে Act East policy to আনা হৈছে যেটো আমাৰ পাৰ্টনাৰ্স হয় ফিলিপিনছ হক মালয়েছিয়া হক থাইল্যান্ড হক সিঙ্গাপুৰ হক লাওস হক ইন্দোনেছিয়া কম্বোডিয়া ব্ৰুনেই ভিয়েটনাম মিয়ানমাৰ ৰাইট একিনে আমাৰ স্পেশাল ফোকাস কৰা হৈছে টু মেক देम strong right so that is to Chinaৰ aggression to অকমান suppress কৰিব পাৰি ঠিক আছে ওকে আৰু যেটো ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰিছে এক্সাম পার্সপেক্টিভ the theme of exercise Vinbax কি হয় 2022 is employment and deployment of an engineer company and a medical team as a part of United Nations contingent for peacekeeping operation এটো হৈ গৈছে theme 2 ঠিক আছে আৰু যদি ফোকাস এৰিয়া চাও কোড ফোকাস কৰিব বেসিক্যালি the conduct of exercise Vinbax 2022 as a field training exercise with enhanced scope from previous edition of bilateral exercise will strengthen mutual confidence ঠিক আছে that's interoperability and enable sharing of the best practice between the Indian Army and Vietnam People's Army TOPPERS will learn about the social and cultural heritage of each other right এখিনি হৈছে focus area all right okay on basis of this topic a particular prelims based question has been brought up kindly to attempt koribo all right moving on our next topic to loa hoise the Assam Tribunal pra Mission Bhumi Putra a topic to बहुत important hoy for JS paper 5 Assam paper ঠিক আছে এনেকা যোৱা বছৰ দেখা গৈছে কেনেকে জীবন দিঙা স্কিমৰ কথা হুদা হৈছিল ৰাইট এইবিলাকৰ কথা হুদা হৈছে তেনেকৈ ধৰণৰ এনেকা মিশন ব্লক বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে ঠিক আছে ওকে এটা কারেন্ট নিউজ তো চাও বলো
Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma on Monday launched Mission Bhumi Putra, a digital way to issue digitalized caste certificates to students. ঠিক আছে? Digitalized to caste certificate issue kora hobo. The Chief Minister inaugurated a Bhumi Putra portal at a program held at Srimanto Honkodev Kalakshetra. ঠিক আছে? It is about Mission Bhumi Putra ami saum bolo. It is launched by CM Himanta Biswa Sarma on 1st August 2022. Alright, implemented by departments of tribal affairs, plain eto monot rakhibo, and social justice empowerment. Eto both important hoy. Exam perspective monot rakha dorkar karon prelims ot ahibo pare. Thik ase? Okay, this initiative has been undertaken to resolve the problems confronted by students in acquiring their caste certificate. মোৰ মনত পৰিছে মই যেটা হৰু আছিল মোৰো বহুত খিনি অসুবিধা হৈছিল কাষ্ট সাৰ্টিফিকেট উলাউতে বহুত দৰিব লগা হৈছিল হেখিনি আসলতে যাতে এটা স্মুথলি হৈ যায় হেকানে এই নতুন প্ৰচেষ্টাটো আনা হৈছে মিশন ভূমিপুত্ৰ ঠিক আছে okay this mission has been implemented to carry forward government's mission of easy public service to the public ঠিক আছে under this initiative government will issue caste certificate to students through digital means and the manual system of issuing caste certificate stopped ঠিক আছে এইখিনতে আৰু এটা কথা মন কৰিবলগীয়া যদি এক্সামত মেইনস এক্সামত APSC হুদে সে অসম সৰকাৰে ই গভৰ্নেন্স বুষ্ট কৰিবলৈ কি আনা হৈছে তাত আপুনি মিশন ভূমিপুত্ৰ কথাও মেনশন কৰিব পাৰিবৰে কাৰণ এটো এটা ই গভৰ্নেন্সৰ এটা উইং হয় ঠিক আছে ওকে এটা কোনে এপ্লিকেশন দিব পাৰিব যদি চাও underneath this mission eligible candidates can submit their utility for following caste certificates প্ৰথমতে আহিব scheduled caste certificate scheduled tribe যি সকল হিলৰ হয় certificate scheduled tribe plain certificate other backward classes to OBC হয় minorities and other backward classes right এইখিনি আসলতে caste certificate ইস্যু কৰা হ'ব alright আৰু যদি eligibility criteria আমি চাও আমি গম পাম application must be an Indian citizen as per the Constitution of India ঠিক আছে Indian citizen হ'ব লাগিব আৰু যেটো domicile of the applicant must be a permanent resident of Assam right তাৰপিছত যেটো caste applicants must belong to any one of the following categories of Assam SC হ'ব SC মানে এইখিনি ভিতৰত পৰিব লাগিব SC ST OBC or MOBC right এইখিনি ক্যাটেগৰি আন্ডাৰ তেও পৰিব লাগিব অলৰাইট ওকে এটা যদি কম্পোনেন্টস সমূহৰ কথা চাও মিশন ভূমিপুত্ৰ প্ৰথমটো আহিছে single application right a single application form will be used for all castes to ensure a uniform and simplified procedure for issuing caste certificate ঠিক আছে এটা single application দিয়া হ'ব তাৰ পিছত transparent digital and fast application process eto very important hoy the certificates will be available in the DigiLocker eto mon koribo under the IT Act with digitally signed by the respective deputy commissioners ঠিক আছে if father's caste certificate is enclosed and found genuine caste certificate will be issued instantly right detakar jodi caste certificate khon attach koi die aru jodi to proof kora hoise to genuine hoy boli tita is the caste certificate e totkhona issue koi dia hobo thik ase kintu jodi kiba inquiry dorkar hoy tita it must be completed within 30 days right and extendable by another 15 days mot 45 days of hitorot etu gote case to release koi dibo lagibo right আৰু যেটো 45 days extra হবো হেতু in exceptional cases right with due justification আৰু details of all certificate issued will be available for public view right মোজৰি কাৰবা প্ৰতি সন্দেহ হৈ আছে এওঁটো জেনাৰেল হে আছিল বা এওঁ OBC হে আছে এওঁ ST certificate কেনেকৈ পালে তেতিয়া এবাৰ public view চাবও পাৰিম right মই নিজে চাব পাৰিম কাৰণ বহুতে এনেকুৱা fake certificate বনাই আসলতে হয়তো স্কলাৰশিপ লৈ আছে বা এমপ্লয়মেন্ট লৈ আছে তেনেকা হৈ ঘটি আছে হয়নে তেতিয়া এই পাবলিক ভিউটো হৈ গলে কি হ'ব এটা ট্ৰান্সপাৰেন্সি আহি যাব অলৰাইট okay that's a special drive eta ana hoise special drive is to be started for issue of caste certificate will cover students of class 9 to 12 in initial years thik ase deputy commissioners will give the format of the application for caste certificate
to the headmasters of educational institution. The issued certificates will be distributed through principal and headmasters. Alright? এইটো হৈছে সব মিশন ভূমিপুত্ৰ যেটো পৰ্টেলটো হয় ইয়াৰ দ্বাৰা আপোনাৰ স্মুথলি গুটে সাৰ্টিফিকেটখিনি লব পাৰিব ঠিক আছে okay and based on this a particular prelims based question has been brought up kindly a question to attempt কৰিব আৰু তলৰ answer দিবলে নাপাহৰিব so with this আমাৰ session to ইমানতে সমাপ্ত হ'ল thank you for watching this video আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ডাউট থাকে বা কিবা feedback দিব বিচাৰে kindly আমাৰ comment sectionত জনাবলে নাপাহৰিব till then bye bye